Hello all. Spotify Live Jam here, URL. We waiting, we waiting, you bitch ass. I think the game stopped. Take your necklace, yo, on and have fun. Fucking homo Game of Thrones. Oh, come on, you bitch ass, fucking frost ass wide open game. Dislike Macron Duon. Oh, this keyboard. The only one with a team or a club.